Amami na santuan, nagyaman kami, ti daytoy nga rabii, nga impay mo, ti tumugal may sakada kami. Madaya-dayaw ka, o Diyos, iti nagtitingan mi. Gapuna, tasika, iti nang ipaay, iti napintas nga sanunat kada kami, kan gundaway, tamno kasta katag may sa kami nga mga ipadayaw, itinagan mo tatang rabii. Kukom amin nga gloria, dayaw kan panagyaman. Amen, amen. Blessed evening to everyone. Amen. Tanda mo nagkikabay tayo kat isuman tayo. Tonight, let us declare and sing God's goodness in our lives. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. If we're walking through the valley and there are shadows all around, we will not fear. He will guide you. He will keep us safe and sound. For He has promised never leave you nor forsake you. And His word is true. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is good all the time. We were sinners, so unworthy. Still for us you chose to die. Fill us with your Holy Spirit. Now we can stand and testify that your love is everlasting and your mercies, they will never end. For God is good, hallelujah, all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, your light will shine. God is good. God is good all the time. God is good. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. My God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is good. He's so good all the time. Hallelujah. Yes, oh God, you're so good in our lives. Tinadawal daw nga panagbiag mi, Apo Diyos, kitagyaman kami. Kasi ko natikanta that when we are walking through shadows, darkness, oh God, you are there to see us through. Help us, oh God, to have that peace and comfort knowing that you're always with us, oh Lord. Your eyes on the sparrow, and your hand it comforts me. From the ends of the earth to the depths of my heart, let your mercy and strength
I will run to your words of truth, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will run the race till I see your face. Oh, let me live in the glory of your grace. And I will run to your words of truth, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will run the race till I see your face. Oh, let me live in the glory. Oh, let me live in the glory of your grace. Yes, oh God, help us always to recognize that it is not by our own might or by our own strength that we are able to do things, but it is by your grace, by your love, and your mercy upon us, your children. Help us never to forget, O Lord, that we need you every day of our lives. In your name we pray. Amen. Naging maglaunay ni Apo Diyos kat naunong tayo matatanga rabi nga si Yaman. A blessed evening to everyone. Kadagiti madamang agkararag ken nakipagmaymaysa, magkipagmaymaysa in the spirit. Numan pa'y awan tayo iti presensya, iti maysa nga lugar nga nagmaymaysa o nagmaymaysa. Nga in spirit, lalo kadagiti mga ramat iti daytoy nga broadcast iti palagip nga mangpadayaw kini Apo Dios. Ket intay man lagipen iti inakasta ni Apo Dios nga nangipaay iti panaginana iti panunot iti rikna kani David nga maysa kadagiti no adati adu nga kapadasan may papan iti biag tinamati ni David iti maysa. Ket nakainanalata gapota adda dagiti banbanag nga inkasta ni Apo sa trabaho kanya na. So awisan kayo iti Psalm chapter 139. Ket ditoy tayo nga maadaw dagiti punto ken puunan iti intay panangadal how to find rest in the midst of troubles. Kasano nga ta nga makaina natin panuno tayo, tirig na tayo, iti baet, tiriribok, ono dadagsan, ono panagaburido. Ni David, adda diti may ladawan na, so nga, dito'y verses 1 to 3, iti chapter 139, makita tayo iti may sakadagitoy. Basa man iti English, Lord, you have examined me and you know me. You know everything I do. From far away, you understand all my thoughts. You see me, whether I am working or resting. You know all my actions. Iti nga talong verses, iti panagkararag ni David, iti imatang ni Apo Dios na iwaragawag na daytoy nga naamuan na kanobserbisyon na kan karadik na. Apo, sinukimat dakat amudak. Amom ti may papan kanyak iti amin nga kinasya sinok. Ket
Maawatam, uray pa'y panunutek. Makita dak, agtatrabaho man, ano agin inanaak, amum dagiti araramidek. Uray no sakbay nga agsawak ko mga ibagak dagiti dawat ko king ka, amum de sawak. Datay banag nga iti English nga may bagbaga dahil tinagadal kat omniscience ni Apo Dios. Kaya kada tayo nga anak ni Apo Dios, ada kada tayo ni Jesus Christ, ada iti naglawlaw tayo, sa dinuman nga ayan tayo, ket dajay ko na nga amuna dagiti plano tayo, masao tayo, sakbay pa nga may balikas tayo, amuna dagitada. So, may sada ito nga may palagip kada tayo, no kas ano nga, datayo nga Kristiyanohan tayo nga exempted nga, dagit kaditi problema nga mga tiriribok, o no dadagsan, gaputa, ada tayo pa ilang itiribok ti daga, nga agdaldalyasat. So, umay ti saksakit, dadagsan da jay, riribok. Umay dagiti ikasta nga panagkikadwa, di relationships, ada dagiti pasamak lata ka dagiti anak ni Apo Dios nga mangted iti riribok. Kasano nga ta makainana, uray ti physical body, uray pa iti panunot, kadagitoy nagbagatan dagiti nga problema. Nga mabalin gayam, mabalin gaputa ti Dios nga nangamu kada tayo, kan makaamu kada tayo, conscious tayo nga dayta nga pakadagdagsanan kat hana tayo baybayan. So nga naibaga-baga na, kadagiti pasurot na, kaya't may sada iti panglagipan tayo ti Matthew chapter 28, iti verse 20, iti panagkuna ng laglagi po nyo, adakto kada kayo, aging gana iti pungto ti lubong, uno ti panungpalan, iti panawin. So in Matthew chapter 6 verse 8, may isa nga panakaibalikas na reto'y, ti amayo, amuna, dagiti kasapulan nyo, sakbay nga dawatin nyo. Kahit na nga ibaga nga, tumawdawat iti anak ni Apo Dios, adda iti tarigagid ang agkararag. Kahit dahito iti mangtid kada tayo nga iti salsalunsod nga, apay talagang sa nga napnuan ti blessing ti kaadwan ta, apay nga basit ti no prayer meeting kat, manuti mapandumawat, o no agibalikas ti panagyaman. Nga madtoy, ti pangkasapulan iti panakay-practice, tauray man pa'y amu ni Apo Dios, dagiti kasapulan tayo, iti tsimpo ti riribok, iti dadagsen, iti problema, yung dati biyang tayo. So nga, dati biyang tayo, uno part tayo nga anak ni Apo Dios, numan pa'y amu na ti sikreto ti puso tayo, iti chapter 16 ti Proverbs, imbaga na dito nga, i-commit mo, uno dawatem iti Apo, nga bendisyonan na dagiti aramidem. Uno dawatem, kat aming nga naiplanom, agbaligidan to. Adabiyang tayo nga baga, mangiyuman, kani Apo Dios, kadagijay da nga pakadadagsunan, pakariribukan, dagiti inpaawit, uno na ipaabaga kada tayo. So kakabsat, dahiti iti maysa kadagiti palimod uno sekreto nga iti anak dati ang anak ni Apo Dios, ada tayo nga iti abay, ada tayo sibay, kan amu tayo nga anyaman isura tayo, sasadon tayo, ket conscious ni Apo Dios kita, ngem masapul met nga ibalikas tayo nga ibaga, ikararag. Ken uray pa iti sak nga ada kada tayo, uray dagiti napnuan ti bendisyon, hangagaputan na puan bendisyon o no anyaman nga kasapulan kat haan nga apan maki-prayer meeting tapno makitungtong no unuhaan haang agkararag iti tsimpo gaputa iti part tayo nga anak iti Apo. Ket aging gana kada kadwan nga may kan iti lesson dagiti dadumang anak iti Apo nga sagiden na,
sakbay nga maibalikas dagiti dawaten unuhaan sakbay nga maibaga dagiti dadagsen uno pakariribukan uno awit kinkwana ngem sang mga orayan iti kasjay ket yamanan tayo detoy ta ada iti presumption ti daddu mga amun nga rod ni Apo Dios kuna namot ni David nga amuna amin ti pampanunot ko amuna amin dagiti sakbay nga ibagak ket ada nga iti pagsasao nga din foreknowledge of God that does not forecast the right answers to our need. Dajay ammo ti Apo may papanti kasapulan tayo haan nga automatic nga itud na dayay kasapulan. Gaputa, itibiyang tayo, ket ibalikas tayo iti panagyaman, ibalikas tayo iti panagdawat, ibalikas tayo kinkwana, makitungtung tayo kinkwana. So kakabsat iti man iti ragsak dagiti anak iti Apo, mabalin tayo makitungtung. Tilang dadagsan kada tayo ket awan nalabit dagijay da nga gagar nga mangi kamang kani Apo Dios kadagijay da nga dadagsen. Naduma ket nagpatingga iti panangkamang iti doktor, panangikamang kadagiti kakadwa, panangikamang gaputa adan dagiti kasapulan nga mabalinsamot dagiti da nga solution na. Ngam daytoy iti part tayo ken Apo Dios sagyaman tayo iti foreknowledge of God, iti panangamu ni Apo Dios, kadagiti kasapulan ket natayumot, agyaman tayo, ta nakasagan nga kanayon nga ikumit tayo, no ikararag tayo, ibagbaga na nga agbaligi. Dagiti dawatan tayo. Ket iti may kadwa dito'y nga pasigurado, nga mabaling nga nakainanatirik na panunod tayo, kas anak ti Apo, ket masarak tayo iti verses 5, 8, ken 9. Iti presensya ni Apo Dios sa dinuman nga ayan iti anak na. Tibaga na nga, adda ka iti naglawlaw ko. Adda ka ti sikigak, adda ka ti likudak, adda ka ti sangwanak. On every side. Ket Apo amok nga sa lakni bandak. So dahiti kakabsat, again, may bagbaga tayo nga datayo nga anak iti Apo, saan tayo nga may laksid, kadagiti matuduan, maanginan, malaminan, maataki, manipod ti tabaho ti diablo, so nga agbaling nga dadagsen dagitoy riribok, ket umay lata ti inana, tirik na kan panuno tayo no, kasla iti ubing nga na ipasaklot iti inana kun ni amana, nga agtaltalek ni ama uno inana, nga amin ni di rik-rik na kasapulan na, ket adda nga masabot, adda nga makomfort, maliwliwa, gaputa, adda ti sibay ni amana. Nagsaya atin dagiti pagsasaong ako na nga, dagiti asidog iti dalikan, surat imekan. Ngam iti pamati tayo, talaga nga po nanti pamati, nga datayo nga anak ni Apo Dios nga asidog kinkwa nga kanayon. Ket umay iti inana, iti rikna, iti panunot, kaputa, ammo tayo nga adda iti sibay tayo ket makitkita na jaylang banag ket Apo daytoy ti kasapulak da Apo dayjay makitkita nga dayjay ikararag tayo, ibalikas tayo. So nga adalan tayo man kadi kakabsat. Dagiti saan pay nga maghipe-prayer meeting da dumaket handa nga amo agkararag. No ada kasapulan da ikararagan da ka. Nakati nga kasi kaslakan niya ka idi. Ikararagan da ka umay ti kinasarot uno awan da jay mangidurun nga intayo gaputa awan marikrik na nga madi. Ngem daytoy dadagsen san lang iti physical or iti panunot or iti rigna nadagsen ket no bunga iti aramid tinen lubungan masapol lata iti panakibiyang ni Apo Dios nga pangiruknuyan tayo. So that is the may kadwa iti omniscience ni Apo Dios ono panangamu ni Apo Dios ti amin. Omniscience amun na ti amin. Ket dayjay
omnipresence na, di kaadda na, iti naglawlaw tayo kan iti uneg tayo. Malagip tayo ni Joshua ket binili ni Apo Dios maysa nga anak na daytoy nga mangi daulo kadagiti tattao ket umay ti danag kinkwana. Nagadu iti parikot nga kunana ni Apo Dios, adda aktokin ka akas iti kadak idi ken ni Moises. Saan kanto apanawan wenno baybayan. Daytoy idi daytoy ngam ti sao ti Apo nga presensya na iti amin sa dinuman nga papanan iti anak na saan lang nga idi ti napasama ka na uray kadagitoy. So awan kunana ni David, uray sa dinno iti papanak hanggang nga may lumangan. No mapanak ay langit ada kasadyay, uray pa tanum ada kasadyay, uray pa east, west, south, north ngo papanak ada kasadyay. Well, amo tayo amin ita, gapu iti panakabalin iti Apo. Ket no just imagine tayo, kasano nga ada ni Apo Diyos tatadi to, ket adamot lang di Amerika nga dahi agkarkararag iya, ket adamot lang isuna, dahi agkarkararag. The same time, ijay Japan, uno di Taiwan, uno sa dinuti ayan tilubong, ket ada ijay. Das mangipakita iti power na nga talaga nga He is present everywhere because may katlo nga mapanunod tayo datay naibaga ni David iti verses 13, 15, kan 16 nga all powerful man nakabalin amin. No present isuna, no wada isuna iya sa dinuman nga ayan nga diso ket mabalin nga kumamangan dayay makasapol iyay Australia kas pagarikan kani Apo Dios or the same moment nga datayo tatakot tumawdawa tayo denggen na tayo denggen na ida ijay di ada ijay balay na dayay ijay ket saan nga daytoy daduma no haan nga ipangag ng gusto ket kasla nga pinipilosopo ore adiyak umuy adiud simbaan yan wadamot buhi si Apo Dios. Naiduma dayain baga ni Apo Dios nga da kayo nga nyaman dawati ni tinagan ko arami kreta. Ket kayo kada iti anak na naibili na dayay ngam daytoy iti mabuya tayo nga ito di iti talged kada tayo nga dayay itsuraan tayo nga mariribukan, madagdagsunan, no anda dagay awit tayo nga membro iti pamilya nga saan pay nga namati o wagsak sakit. Ket amu ni Apo Dios sajay, ada ni Apo Dios sajay, ket iti maaramid tayo, idin agpray tayo. Makitungtong tayo kini Apo Dios nga kasi iti panagkitungtong tayo iti kadwa tayo. Ket daytoy tararamiden tayo, mapatalgurang kuma, mapabilig pay kuma. So, the omnipotence ni Apo Dios, uno man nakabalin amin. Omnipotence, man nakabalin amin. Kaya't naaramid daytoy, kunana ni David, man nakabalin ka, iso nga, pinaraswadak. In verse 15, you created me. Maraydayaw ka ta, pinaraswadak iti nalimod ka, nakaskas daw pa ng aramid mo kanyak. Nakaskas daw dagiti trabahom. Amok deta. Ket daytoy sinukugdak tulang ko, lasag ko, ititian ni inak. Ket nakaskas daw ka. Nakaskas daw tinaramid mo. No i-practical tayo kadagiti ket apay nga ta nga 9 months iti panakapapigsa, panakapadakkel iti ubing iti tiyan sakbay nga rumor. Apay nga ta nga hanga 8. Apay nga ta nga saan nga 5. Apay nga ta nga hanga 10. Ni Apo Dios nga nang design. Pari-pariho reta. Ken saan mat nga naidumdumay tapno 8 months na riyan. Normal. 9 months na yan. Pinalswan na tayo nga saan nga mass creation no di kat individually nga inaramin na di tati kina wonderful na kina nakaskas daaw na ta tunggal maysa kada tayo iti uneg iti tiyan ni ina tayo no mano nga population data
inarami na nakibiyang iti dayay. Wow, that's how powerful He is. So nga, similarly, dagiti itsuraan tayo, ragsak tayo, gagar tayo, sagabaan nga isuti mangted ti dadagsen onoriribok nga han nga makainana ket iti man nakabalin nga Dios man nakabalin amin nga Dios nga nangibaga nga datayo ti inarabid na natako din dinuin na ay nakaskas daaw un Hesu Kristo ket na-design uno na aramid tayo nga nasayaat. So, han tayo nga na-design nga ada iti kurkurang na. Saan tayo nga na-design nga ada ti pakababalawan na. No di kat nasaya at amin. Dahil tayo ti sura ladawan ti man nakabalin managayat nga Diyos. Kat no umay dahil ti saksakit. Mabalin tayo nga iklim nga, Lord, saan dakmut nga dinisign nga kastoy, trabaho, ti kabuso da itoy. So nga mabalin tayo nga labanan, mabalin tayo nga kararag, unuhaan. Dagitoy sa papak iti aramid uno basol, iso ti mangmang tidadagsan, uno riribok, iso nga umay ti personal nga panagbabahawi ti basol, dinikan tatoy tatay kat amuna, so kimata na, idaulo na, dagiti na pakumbaba, nga umay kinkwana. So, dahiti man kadi, no lagi pun tayo dito nga omniscience ni Apo Diyos. Uno, amo namin. Ken omnipresence na. Uno, ada iti sa dinuman. Ken omnipotence na. Uno, panakabalin na. Nga datayo iti mangiladladawan ng kadagitada. Ket umay dagiti gagangay. Iti nandagaan nga kabibiyag tayo nga pakadagsanan. Mabalin tayo nga kunaan kan iti panunod tayo kat nakaskas daw ti Apo tayo naramid na nga kastoy. Ket kompleto mo't, nasaya atak mo't. Yung apay nga umay ti sagban nga kastoy, mabalin tayo nga ikararag nga kaskunan ni Jesus Christ nga. Anya man dawaton ni tinagan ko, aramidak dita. Why can you not ask, Lord Jesus, in your name, itinagan mo Jesus. Mabalin nga paksyaton tayo, unong mabalin nga tinagan ni Jesus agyamanak, gapota, nakaskas daw, adati paglaingak, adati pagsayatak, adati pagpintasak, adati pagwapuak, adati maramid kukot, thank you, nakaskas daw ka nga Diyos, maraydayo ka. Ado ti rason nga maidayaw tayo ni Apo Diyos gapo iti panakabalin na nga mabuy-buya kada tayo. So whatever we are, anyaman isuraan tayo, napintas ti original. Napintas nga no anyaman ti madi nga makita tayo nga epekto ken bunga sa papak iti basol. Dayta iti masterpiece ni Apo Dios nga imay na repair. Ana nga repair lang, reform and then na transform pay na balbaliwan. So daytoy iti mangted kada tayo iti apay nga positive thinking tayo nga ura dati problema. Nalagaan, gaputa, amu tayo, naglawlaw tayo. Daniya po Jesus dita. Kat, dahil tiniibaga na ni David nga oras siya, kat i-apply ko ti bagik. 16. Nakita dak sakbayak nga naiyanak. Dagiti bilang ti aldaw ko, na i-record i daily room. So nga, iti aldaw tayo ti rebaw ti daga. Lalagi po tayo mo na malagi po tayo verse 16. Then number ti aldaw tayo di tirabaw ti daga na bibilang na i-record i listahan ni Apo Dios. So ngano umay dagiti parikot dimur nga dato ada ti agriflikak iti dato may sang kabsat tayo nga ubing adu ti matrabaho na 33 ti taon na ubing pailang kat ada ti potential na nga maarami ti adu nga ba naganapintas. Ngam, apay nga natay nga dagos. Adu nga karalag na isurat pa'y na Facebook pa'y daduma nga talagang nga dumawdawat ka ni Apo Diyos. Ngam no, kitaan tayo ti ibaga ni David nga manakabalin ti Diyos kat ada nga naililista iti number of days bilang ti aldaw tayo. Anya nga ron iso ti wagas na labit tayo nga may patinggati na i-record nga kalendar tayo
nga number of days while here on earth, ket naaramid na labit ay biyang tayo while we are here. Ngumumay mo tayo sa gubanan nga pakadagsinan kada tayo. Kanya tatan ada nga talaga di urayot. As a part of my testimony, talagang di doktor nga kuna nga awan ti mabalin ko nga i-prescribe dita sakit mo nga agas ta hanga maagasan. Ket kahit nga sawon, iso ti ipatay ko dita. Ngum di arhan, ore no anya man ti klase ti sakit, no ti inlista ti apo nga calendar ko di ti rabaw ti daga. Ket madanon ko ti 80 years, uno 90 years, tapno adot mararamid para kinkwana. Anya man ita nga klase nga sakit, dadagsen, riribok, pakadagsenan. Well, kanya kakit, I am in your hands. Adak di ta imam, whenever, however, anya man isura na, nga umayakin ka, uno umay ka, mangayam, I am ready. Ngam, while kasta nalag-antirig nakta, I'll do everything good. I do everything nga kasasayaatan para kinkwana, para kaditi ayatin ng tao, as long nga kabalak. Kat no mayab at anytime, ready. Kaputa, nakakalindar nga rod, adada yay bilang na yay, or no tawat-tawaram, or no haan kat, tilang salusod nga talaga kat, kay tayo kumadi, marapture ay dagdagos, tadi man sakit-sakit. Apa nga masapol ang sakit-sakit, nga gari-gari sakbay mapan? Gari ito ida, kunak, adutihan tayo maawatan, nga manyangay, limitado ti panunot tayo, ti apo hanga limitado. Ngam, alaan tayo latari, testimony San Pablo, nga, ti parabol ko, uray ada pa lang data sakit mo, nga hanga may kat. Adaking ka, amok data, manakabalinak. Ngayon palubusak nga ada kadita, tani San Pablo, kot 3 times nga nagdaw-dawat, ide sakit na, wala sakit, kung nada nga mata na eh. Ngayon, haan pa ilaang mapaimbag. Kung ni San Pablo, inawat na pa nga, ni Satanas na yung kabil dita. Ta abnormal dita. Anak mangyap na suwang sakit. Apa nga sasakitak, ang kabil ni Satanas dita. Yung kunan niya po Diyos, my grace is sufficient for you. So nga, tatan kakabsat tunggan may sa ti sekreto nga nalagaan tirik na tayo, iti kimpo, ti dadagsen, niyan kumit tayo, ti biyag tayo kanyana. Aming nga plano ti Apo, may banag. Arami rin tayo latati, biyang tayo, kas na italuk da ito nga biyag nga aywanan tayo, or we are trustees, uno stewards. Trustee na italuk da ito nga kukuha ni Apo Diyos, nga aywanan tayo. So we do our part in taking care of our bodies nga isuti pagtataungan ti Espiritu Santo while He does His part. Ngayon no samiya si Piman, umadayo ka ni Apo Diyos, sa nuada mapasamag ka po ti iadayo na, asin na pa'y pabasuron si Apo Diyos, asin na pa'y pabasuron, papastorya, may kararag, ikararagan nakman, apaingan, wada ti Diyos, kung kunada, sa papak ti liway. So kakabsat, agyaman tayo. Ni David, may nga nakapadas, amu tayong adot na padpadasan tibiyaga, nagbasileso na, ti sapapak na, di anak da, kat ada ti problema iti familia. Kat nalawag nga sapapak na, ada natay nga anak na, dati nagbasol nga kaditi anak da. Ngam, inawat na reta, kat imbista agrigat ko ma, kana nakat, idinalpas nga natay di anak nakat binmangon. Kunanan ni Job, isunat ng ted, isunat ng subli. Nalag-anti rikinana. Nalag-anti panunot na, iti kimpo, iti dadagsen, uno panag-aburido. Salamat kaniya po Diyos, dati titalgad tayo. Again, omniscience, omnipresence, omnipotence. Amo na amin, ada nga kanayo ni Jayan, and then, manakabalin amin, na tayo, kunana, anyaman nga dawatan nyo, anyaman nga plano yo, kunana nagayam ti Proverbs 16:3, anyaman nga dawatin nyo nga bendisyonan ti Apo, ket agbaligi dita. Anyaman nga dawatan nyo itinagan ko, kunana ni Jesus Christ nga mismo, aramidak dita.
Whatever you ask in my name, believing, iti power, iti presensya, iti panangamu di Apo, ket ibanag na nalagaan dita. Agyaman tayo kakabsat iti dito nga palagip, agyaman tayo iti dito nga pakaamu, testimonyo, sigun iti kapadasan. Ada dito kaslang lalangay iti sura na, iti may isang ama. Na-observe na di asawa na nga babae nga hanga makaturog. Awan ti rest kanya na. Baliktad nga baliktad. Oray na itsura na. Kaya't dinamag ni asawa na. Apay, adan sa ti problema lakay. Kaya't kunan ni lakay na. When Mrs. nakautang iti bangko iti $50,000. Ano nga, pesos nga dijay. Whatever, pasadakol. Kaya't awan ti pangalaak ti pagbayad ko. So nga, sugayam nito nga, baligtad hanga makaturog. Kaya't kunan na ni Mrs. na, yig mo kanyak iti number, cellphone number, ti bank manager nga nagutangam. Idiintod ni lakay na de number, kataray ni bakit na ije salas ka no, kalpasana, nagsubli. Kat ko na nang lakay, talna ka, maturog ka din. Aginanakan, apay natin kastam. Kunan lakot, inbagak ije manager, inbagak kanya na nga, awan ti kwarta ni lakay ko nga pagbayad. So nga iso natangin problema niya, hang mo problema. Awan gold kwartam. Mahiti nga ako, awan gold kwartam. Apay sikat po, no ang kwartam, talagang awan nga ron. Bayam ta problema na dita, iso na tinawanan. Ngam hang kadi nga kasya iti, kastana in the case. Ngam iti point kadi ijay, hang nga sa uni bakit na ti ko, ano, di kadatayo, ngada, dito kaya nagdundungag. Kasa kultibitin tayo, ti kasidukon ni Apo Diyos, sa nyaman nga nadagsin kada tayo. Hanlang nga kwarta. Tada ito dakat lalangayon na duma ti aramid daw, no? Bunga ti aramid ng physical, social, hindi panikikadwa, family, trabaho, amin nga, mangtid ti dadagsin, agyaman tayo ti Apo, tanay baga na detoy, nyaman nga dawato ni tinagan ko, aramid deta. Sinudo mo tayo man nga agyaman kanya Apo Diyos, sakbay tayo ngay tuloy, iti panay kamang kaditad dumang adaan, iti parikot. Maridayaw nga Diyos mi, nagtrabaho ka ti biyag Apo ni David idiun unana. Kat Lord, in parangarang mo ti panakabalin mo. In parangarang mo Apo Diyos ti presensya mo no kadam. Iti sa dinong ayan iti kwartuda, iti naglimlimangan na, iti ayan ti problema na. Apo, amum amin nga da kada kami. Kas amum na parangarang mo iti biyag ni David. Lord, maghipagkararag kami. Iti kararag ni David, iti Psalm 139, 23-24. Nga nagkunaan na nga si papakumbaba. Nga, Apo, so kimatandak. Kat mingmingam tiyan niya nga da kanyak. Tanwa dadag iti pampanunot ko nga kunak nga mayat kat taan gayam. Idirisom man ka di Apo Diyos. Lord, ito iti dawat mi. Iti patalgad Apo nga agtalak kami king ka. Na isanggir kami, Lord King ka. Tunggal anak mo Apo Diyos. Nga napalagipan, Lord, that everyone will rest in your hand. Will rest it in your bosom. Ama nga manakabalingan na ngayab kada kami. Nga nagkunaam Apo nga anyaman nga dawatan mi king ka kas iti pag-ayatam kat, Lord, salamat ta itid mo. Kanin paay mo dati dinawdawat mi. So nga da kami tatang arabi nga radtoy. Dahiti karakararag tata, similar way, because you are blessed. Apo, managayat nga Diyos, maraydayaw ka, agragsak kami. Kat Apo, iturong da kami nga agtultuloy, nga si tatalgad. Apo, kan mangyuman king ka, kada ito'y da nga manarimaan nga parikot iti bagi. Apo, amumon, at nga naipayamamiking ka. At ito'y oray ito'y bagi, Apo Diyos, ipaimaking kakot, iti pag-ayatam ng kasasayatan. Kasi iti targagay ko Apo, iti pusok, iti amin kat, mausar da ito yung vessel mo, iti pakailawaan, ti pagariam,
pakabagbagaan dagiti masapol maiturong kingkangan anak mo, mapabilig apo kan matrain da ugad. Uray, similar da kadati adaan iti parparikot kadagitoy, lalo iti bunga, no dati epekto dati nga madama nga pandemic apo Diyos. Maraydayaw ka, ta-control mo ti amin. Kaya't we accept and we rejoice, gapota, adda kang itinaglawlaw mi, amum ti pampanunutan mi, kat anyamang irisayan mi apo Diyos, urat tangarabii, amumon kat Father, me each one, O God, rest in your bosom, rest in your promises, because I know and we know that if we are in you, you are always. You have said, if you remain in me, in my words remain in you, you will ask what you will, and it will be done to you. Salamat. Maraydayaw ka. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Madayaw nga Ama, umay kami ken ka, iti daytoy nga gundaway, at ti kami apo Dios nga mangiroknoy, iti puso mi ken ka, kan tumangad ken ka, o Ama, nga sukimaton da kami, tapno iti daytoy nga panagkamang mi ken ka, iti daytoy nga kanito, kat awan iti lapod, kadag iti relasyon mi ken ka. O Ama nga nasantuan, ikamang mi, dagiti amin apo nga iglesia, nga Lord, sika kuma iti agturay, kadag iti anak mo, kan kastamot kadagiti iglesia apo Dios tapno adda nga iti pagayatam isu ko maapo iti maibanag kan iti purpose mo kadagiti biag ti tunggal anak mo ket isu iti maaramid kastamot kadagiti iglesia ket apo Dios ti karkararag mi amin ko maapo da kami nga anak mo kadagiti naduma apo nga iglesia ket riingan da kami tapno iti kasta aramiden mi, dagiti pasat mi, kas anak mo, nga awan kuma iti matmaturog iti panamati na, no di kat kadagitoy nga panawan, iso kumaapo iti panagregtami, gapo ta iti kabusor kat aramiden na iti kabaulan na, nga mangdadaal kada kami kan kastamot kadagiti iglesyam. Kat apo bendisyonam, dagiti amin nga leaders iti iglesia, dagiti pastors, dagiti daduma apo nga ministers, dagiti priest apo Dios, nga inayabam nga mangidaulo kadagiti iglesia apo Dios. Saan mo kumaapo palubusan nga iti kabusor kat dadaulen na iti biagda kan kastamot nga matnagda kadagiti adu nga palabog iti kabusor. No di kat apo ipaay mo dayta nga baligi iti tunggal maysa. Kat Ama kadagiti nga panawon adu dagiti aramaten iti kabusor nga mangpadas nga mangalilaw, mga iaw-awan, kastamot nga mangdadaal kadagiti anak mo. Nga maapo Dios, iti daytoy nga rabii, agyaman kami, taadda iti saom, nga isuda apo Dios, iti ada nga pagkamkamangan mi, kat agyaman kami apo Dios, kadagiti gundaway apo nga nagtrabaho ka, kadagiti bibiyag mi. Kat apo kadagiti naduma-duma nga iglesia oray pa iti daytoy nga komunidad mi giaman kami apo Dios iti ada nga panagtultuloy iti panakipagmaymaysa iti dagiti leaders apo iti naduma-duma nga grupo kat sapela kadi apo Dios ta bendisyonam daytoy nga panagmaymaysa tapno iti kasta adda nga sika iti mapadpadayawan kadagiti bibiyag dagiti mangkunkuna nga anak mo nga awan kuma dagiti rumor nga haan nga napintas nga pagsasaritaan no diket apo sikalata kuma apo Dios ti adada nga maitantanok iti tunggal biag dagiti anak mo kan kastamot dagiti naduma-duma apo nga iglesia. Oray pay iti iglesia iti Nazarene italok meken ka agyaman kami apo Dios iti daytoy nga grupo nga naipasutan mi ket bigbigan mi apo Dios nga sika iti nangidalan kada kami ket apo iti daytoy nga beneg iti iglesia dawaten mi apo Dios ti panangituray mo manipod kadagiti general superintendents mi dagiti regional leaders dagiti district ora dagiti local leaders apo Dios nga sika kumaapo iti mangidalan iti tunggal maysa tapno dagiti maaramid ket naibasar iti saom naibasar apo iti
panangidalan iti espiritu nga saan nga digay idalan iti nainbukudan nga espiritu wano human spirit no di kat apo sika ti espiritum iso iti agtignay ken mangidalan kada kami. Kat apo Dios agyaman kami ta adda ka nga asideg nga Dios mi nga mangkit-kita kada kami. Adda ka iti anyaman nga lugar nga ayan mi kan kastamot apo adda ka nga mangipapaay iti bileg kada kami apo Dios nga anak mo. Iti daytoy nga gundaway Lord ituloy mi met nga ikamang iti ili nga Myanmar. Apo ammom iti mapaspasamak iti dayta nga lugar. Ammom apo Dios dagiti kasasaad iti tattao. Umay kami apo iti daytoy nga rabiing agmaymaysa nga mangitag-ay kadakwada. Tapno apo Dios taliyawom ida ken kang runaan apo dagiti iglesia ijay ken dagiti anak mo apo Dios tapno iti daytoy nga pasamak agbalin nga blessing in disguise kadakwada nga tumangad da kan umasideg daken ka nga saan nga daytoy nga pasamak iti mangpakapoy iti pamati da no diket daytoy nga pasamak mangpabileg kadakwada. So nga si kaapo Dios ti pangitalkan mi tapno waya-wayaam dagijay nga kakabsat nga adaan iti buteng kastamot apo Dios iti danag no kasano iti panagbiagda gapo iti dayta nga sitwasyon. Kat apo makibiyang ka iti dayjay nga gobyerno da tapno apo Dios adda ko maapo nga mapagsaritaan anyaman apo dayta nga gapuanan iti dayta nga panagituray iti military iti ili kat saan kumang maabiyos dagiti power da nga iraman da dagiti siya sino man nga uray awan iti basol da no di kat apo Dios sikati manglawlawag kadakwada ken mangidaulo kadagijay nga leaders tapno hang tultuloy nga agturay iti kinadakes nga aramiden apo dagijay mangiturturay tatay. So nga apo Dios lagi pen mi dagijay nga kakabsat mi nga namati sa palakadi apo Dios tapatib kerem iti pamati da saan mga palubusan nga umadayo da ken kaga po iti daytoy nga mapaspasamak iti ilida no di ket apo Dios bumilbileg iti panagtalek da ken kakan panagtalek da kadagiti karkarim. Ket kasamot nga ikamang mi dagiti missionaries nga assign iti dayta nga lugar apo bendisyonam ida ken papigsaem met iti pamati da tapno handa nga maupay iti dayta nga pasamak no di ket agtultuloy da. Ken kasamot dagiti missionaries mi nga baro nga na-commission iti last Sunday. Sapay la kadi apo Dios ta iti papanda kadagiti mission field nga nakasaynanda ket sika iti mangaywan kadakwada. Sika iti mangipaay iti kasapulanda. Ket nadumteng man apo dagiti panawen nga umay iti panagkapoy wenno panakaupay kadakwada. Sapay la kadi apo Dios ta adda ka nga mangitag-ay kadakwada. Nga saan da nga pukawon iti panagtalek daken ka no di ket iti inaldaw-aldaw iti tunggal kanito si kaapo Dios iti adda nga pangikamangan da iti biagda ta patsen mi nga sika iti makaammo kadagiti mapaspasama kadakwada ken makaipaay kadagiti kasapulanda. Ket nadumteng iti panawen nga adda dagiti challenges iti panagministro da dawaten mi apo Dios nga sika iti mangbendisyon kadagiti aramiden da ken mangtulong kadakwada nga mangitag-ay manipod kadagijay nga karit nga sangwenda. Ket apo sika iti madaydayaw nga Dios ken agyaman kami kadagitoy nga kakabsat nga missionaries nga nangikamang iti biagda nga agpaaramat nga agministro kadagiti dadduma nga lugar. Ket amomi ken bigbigen mi nga sika iti nangayab kadakwada ket mamati kami met nga sika iti mangaywan ken mangi-provide kadagiti amin nga kasapulanda. Ket madaydayaw ka iti daytoy nga rabii ta patsen mi nga dagitoy nga nagnunumwan mi nagmaymaysaan mi nga inkamang ken ka ket aramidem. Isu nga agyaman kami apo Dios iti sasagana nga panagdengdengeg mo kada kami ken kastamot panangsungbat mo kadagiti dawdawat mi. Ket salamat apo Dios iti kinaimbag mo pudno unay nga iti inaldaw-aldaw nagimbag ka kada kami. Madaydayaw ka ket dagitoy apo Dios dagiti intalek ken dinawat mi babaen iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Tuloy mi apo nga kumamangking ka iti dagitoy da nga
paspasamak iti biag ti tumunggal maysa. Kat iti daytoy apo nga gundaway, italok mi agtultuloy dagiti kakabsat mi iti gimong ngayan mi, iti Church of the Nazarene, iti lokal, iti distrito, kan iti global. Kadagitoy da nga dati pukaw da, iti daytoy nga pandemya. Ikamang mi apo iti panpamunot da iti riknada king ka. Tapno apo iti presensyam kat mariknada, iti pagayatam kat may lawlawag kadakwada. Kan kastamat apo iti bilag, kan iti power mo apo ngagtatrabaho. No nyaman ti planom iti biagda, kat apo mariknada. Ikamang mimet ti tumunggal pamilya, represented tonight, kan kastamat ti kakadwami ti daytoy nga gimong, iti panang tarabay mo kadakwada, kan panang bendisyon mo kadakwada, iti panang sungbat mo nga nalawag, iti dawat kan karakararagda. Tapno apo Dios, ti tumangadan da, ngay kat sika, kat maawatan da iti omnipotence mo, iti omnipresence mo, kanti omniscience mo. Mabirukan da apo Dios iti perfect will mo kadakwada. Kat maibanag damat apo babon ti parabor mo, kan panang tarabay ti Espiritu Santom. Kadagitoy nga nang ibatangam kadakwada nga spiritual giftings kan mission damat lang iti biag. Bendisyonam ti tumunggal maysa iti kapya nga kasapulan apo. Kan kastamot ti bilag iti panagministro kan panagserbiking ka. Iti daytoy nga komunidad nga nang ipanam kan nang imulaam ti tumunggal maysa. Ituloy mi apo nga ikamang uray mat iti gobyerno mi, iti local government mi, kadag iti mangidadaulo, si kaapo Dios ti mangipay kadakwada iti sirib kan laing. Kan maibanag damot lang ti kinalintag uray ti daytoy nga tiyempo nga pagdadalyasatan mi. Kat mamati kami apo Dios nga agtimok ka nagtignay ka kadakwada. Ipakitam ti kinabilag mo apo iti panagbiagda. Kan kastamot ti panangyamamom iti kinasasinom kadakwada. Kat tumanga damot lang king ka. Kat kumamang da apo Dios. Kat dumawat da iti sirib nga nagapukin ka. Kan kastamot nga makita apo Dios iti maramidan nga panagbalbaliw iti presensyam ti tumunggal biag ti tumunggal maysa nang nangruna kadag iti namati nga adtoy ngayon posisyon mo iti gobyerno mi, iti legislatibo, iti judiciary, kan iti eksekutibo apo. Bendisyonam garod apo Dios iti testimonyo da. Protektaram tapno apo nabanglukon kastamot met ti reputasyon da nga ramatom nga agtimok nga mangibanag iti righteousness. Uray kadag iti saan nga namati kan kastat na aramid mo ti panawon ni Daniel nga agtimtimok kalata apo Dios kat ibanag mo ti pagayatam. At ito yung ikamang mi, iti nga gobyerno mi, iti ilimi nga Pilipinas, nga maibanag apo iti kasayaatan, nga may norot ti pagayatam. Itultuloy mi apo Dios nga ikamang dagiti na dumadumang aspeto iti daytoy nga komunidad mi. Kat si apo Dios ti mang ibanag kadagitoy. Kadagiti personal apo nga dawat ken kastamot iti karakararag mi. Iti na pisikalan, iti na espirituan, iti mental ken iti social apo nga banbanag. Ikamang mi dagitoy kinka. Kat patsan mi apo Dios nga dinangag mo dagitoy nga dawat ken kararag. Kan kastamat ama, iti agtultuloy nga panang bangon mo, iti tumunggal maysa, iti gagar nga amang intercede ka nagkararag. Haan lang nga may maysa, no di kat apo, adaan iti corporate, iti kakadwa nga mga kararag akas nararamid iti panawan, dagiti apostoles iti acts, di aramid. Isu apo Dios, iti kararag mi kan idaw dawat mi manan itata. Nga bangunom ka direti nga tarigagay ti tumunggal maysa. Akas idi mo una nga namati, kat itagtultuloy apo nga panagdalyasat iti daytoy nga pandemya, iti daytoy nga tiyempo, adda apo Dios nga mabangon iti panagkakadwa, iti daytoy nga panagkarkararag. Ikamang migarod iti bagbagimi, iti biag mikin ka apo Dios, akas ukimatan da kami, palagipan da kami apo iti gagarmi nga makitungtong kon agdangag kadag ito'y da nga sungbat mo, kadag iti dawat kararag kan panakitungtong mikin ka apo Dios, babaan ti panagkarkararag. Bendisyonam garod ti tumunggal maysa, ti tumunggal pamilya apo Dios nga karkararag itata nga mang ibanag iti pagayatam. Kat amumi apo nga mang isubmitar kadag ito'y da nga kayat mi iti pagayatam apo Dios. Kat nanyaman iti pagayatam nga nalawag kat adti apo nga bumilbilag pa iti panakipagna kan panagpamatimikin ka. Bendisyonam garod ti tumunggal maysa kadag iti dawat ken kararagda. No anyaman nga domain wano aspeto ti panagbiagda iti daytoy nga inasidagdakin ka. Adamat apong agyaman kami kadag iti sungbat dagiti karkararag. Agyaman kami apo Dios tinamnama nga nabirukan mikin ka. Agyaman kami mutlang iti pamati nga isu nga mangtartarabay kada kami nga mabirukan iti sasaom. Nga isu nga mang igigiya kada kami iti kastami nga agbiag iti daytoy nga tiyempo.
Salamat Apo Dios kadagiti da nga panarabay mo, iti wisdom, iti sirim nga nagapukin ka. Ituloy mo garod nga iturong da kami, iti pagayatam, tapno maibanag mi, iti tumunggal biag, iti tumunggal maysa nga daditoy, kadagiti amin nga mangdangdangag, kan kadagiti kakadwami Apo, nga naiyangkla iti pamati naking ka Apo Jesus. Bendisyon Apo, tapno iti panagbiag mi nga ikat na kay ayo ti sangwanam. Kanang nagruna Apo, akas agdaydayaw kami kin ka. Nalawag iti panakitungtong mi kin ka, kan panagdangag mi kadagiti nga sungbat, iti kararag. As we understand your omniscience, your omnipresence, and your omnipotence, iti biag, ti tumunggal maysa. Salamat Apo Dios kadagiti nararamidam ti biag mi. Kat ituloy mo pa yung agtimak, tapno kadagiti saan pa nga namati nga kapamilya, kakabagyan, kakaaruba, katrabaho, uno sino pa yung tattao Apo Dios nga mangbubuya iti biag mi, makita da iti pamati kan panagtalok mikin ka. Isu Ama iti kararag mi nga ponunugampay iti panagkararag, iti kinagagat Apo iti panagmemaysa nga panagkararag, kan kastamot Apo iti panangibabalaet kadagiti banbanag Apo nga masapulo nga ibalaet mi iti biag ti tumunggal maysa. Dahiti garod ti dawat kan kararag mi, akas itultuloy mi nga asidag ti biag mikin ka, iti bagbagi mikin ka Apo Dios kan ti panagpamati mi. Dahiti garod ti dawat kan kararag mi, itinagan mo Jesus nga manobot kan manangisalakan mi. Amen. May the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Naimbag nga rabbi ti amin, kakamsat.